Ncallah ur teɛyam ara bezzaf iḍ-agi, ad ken-iɣleb yiḍes uqbel ara kemmleɣ lehdur. Alaxaṭer bɣiɣ ad ken-hedreɣ ɣef lxedma d usteɛfu. Amzun sliɣ-as i yiwen iqqaren, ala, ala, hedreɣ ɣef usteɛfu ma tebɣiḍ, lameɛna mačči ɣef lxedma lweqt-agi. Nxeddem s tul n wass, tura neɛya, qrib d ttnaṣfa n yiḍ. Yerbeḥ, ad ken-hedreɣ s lxir kan, imi ayen yellan deg wawal Ṛebbi yettili kan i lxir n lmumen. Yettwakteb, ayen akk i txeddmem, xedmet-t seg wul amzun i Sidi Ṛebbi, mačči i medden. Nefhem s imeslayen-agi belli Ṛebbi yefka-yaɣ-d lweqt ad nxeddem, lweqt ad nesteɛfu. Lameɛna, deg wayen akk ara nexdem, ama d lxedma, ama d usteɛfu, ilaq ad t-nexdem i lɛaḍima-ines, ilan d Ssid-nneɣ. Anida ara truḥeḍ di ddunit, ad tafeḍ medden yugin ad xedmen. Hi, ɣur-sen lḥeqq i teqqarem. Ur sen-kfan ara iṣurdiyen, daymi ugin ad xedmen i kra lweqt. Yerbeḥ. Lameɛna, mi ara sen-rnun siyad-nsen iṣurdiyen, acu xedmen imiren yid-sen? Llan wid msakit i ten-issexsren bihen ɣef arraw-nsen. Imi sɛan aṭas, lameɛna llan wid ur nesɛi ara dderya, ssexsren iṣurdiyen-nsen n zzayed ɣef iman-nsen. Ttɛeddayen lweqt usteɛfu, mi ur xeddmen ara, s llɛeb, s tissit, s uferreǧ deg wayen ur nlaq ara, iwakken ad sen-ikkes lxiq. Igad-agi ur ssinen ara amek ara sɛeddin lweqt usteɛfu i lɛaḍima n Ṛebbi. Ṛebbi iqqar-asen i lmumnin, am arraw n ṭṭaɛa, ur tebɛet ara ccehwat n zik. Lameɛna, am win i awen-isawlen, iqeddes, ula d kunwi, ttuqedset. Akken ay nesla seg Lina, ayen akk txeddmem, xedmet-t i lɛaḍima n Ṛebbi. Mačči iman-nwen, mačči i medden, yeɛni ur tebɛet ara ddunit, lameɛna tebɛet Ṛebbi, xedmet ayen i s-iɛejben netta. Amezwaru, ad nxemmim ɣef lxedma, uqbel ara ken-iɣleb yiḍes, imiren ad nxemmim ɣef usteɛfu. Lmumen ilaq ad yili d ṣṣadeq deg leḥwayeǧ timecṭuḥin, akkagni diɣen ad yuɣal d ṣṣadeq deg leḥwayeǧ timeqqranin, yeɛni ad yaweḍ ɣer lxedma ɣef lweqt ilaqen, ad ixdem ulama ur t-ittɛassa ara lemɛalem-is. Ila yiwen ugellid n zik, ittwakteb fell-as deg wayen akk ixdem yerbeḥ. Alaxaṭer ixdem-it s wul, yerna ixdem-it i lɛaḍima Ṛebbi, iwakken ad ikemmel akk lebɣi Ṛebbi. Ma yebɣa lmumen ad yerbeḥ deg wayen akk ixeddem, ilaq ad inadi mačči lɛaḍima iman-is, la akked rrbeḥ iman-is, lameɛna ad ixdem kulci iwakken ad s-iɛjeb i Ṛebbi. Ittwakteb ɛass iman-ik ihi, ad telḥuḍ s luqam, mačči am imejhal, lameɛna am win yesɛan leɛqel. Fdu lweqt, alaxaṭer wussan llan diri-ten. Ur ttili wara mebla leɛqel, lameɛna fhem acu d lebɣi n Ṛebbi. Ur sekker ara s ccrab, lameɛna aččar s Ṛṛuḥ Lqudus. Abexli neɣ afinyan ineqq-it umenni-ines, alaxaṭer ttawgin ifassen-is ad xedmen. Ittemlelay ssqef n win yugin ad ixdem s ifassen-is, di lweqt lehwa tettili tiqit deg uxxam-is. Win ur nxeddem ara s wul, d gma-s n win ileḥḥun ɣer lexṣara. Ma yugi walbeɛḍ ad ixdem, ur ilaq ara diɣen ad yečč. Tarwiḥt ubaxli tesmenni ur tqebbel ara, lameɛna tarwiḥt n win ixeddmen, n win ixfifen, yetterwu. Ataya wayen i aɣ-ixebber Ṛebbi deg wawal-is. Lmumen ur ilaq ara ad yili d abexli. Ilaq ad yili d lmital lɛali i wiyaḍ. Ma yexdem s wul-is irkul, ad t-ibarek Ṛebbi s lbaraka, ur ittaf ara win itebɛen ddunit s ccehwat-is. Tura ad nḥabir cwiya ɣef usteɛfu, uqbel ad ken-iɣleb yiḍes. Ma yella lmumen yettɛedday lweqt n lxedma i lɛaḍima Ṛebbi, ilaq ad yecfu diɣen belli ula d lweqt usteɛfu mačči ines merra, axaṭer Ṛebbi yettwali ayen ixdem. Lweqt-nni diɣen ilaq ad yili lɛaḍima n Ssid-is. Llan wid iḥemmlen ad sɛeddin les disques, ad ḥessisen i lɣennat lweqt-nni. Ilha. Ilha ma yella imeslayen n lɣennat-nni ṣfan. Llan wiyiḍ yettɛeddayen lweqt usteɛfu s uferreǧ n tilivizyu. Lɛali, lameɛna acḥal d abrid, ayen yettwalin allen-nsen ur tettili wara i lɛaḍima n Sidi Ṛebbi. Ayen yettwalin ur iṣfa ara. Imiren ttḥebbiren ɣef wayen i ẓran, ulawen-nsen ččuren s wayen ur neṣfa ara. Yettwakteb deg wawal Ṛebbi, seg wul n bunadem i tteffɣen ixemmimen n dir, isamsen i bunadem. La lefsad, la ula d yiwet ṣṣifa n nnǧasa, la cceḥḥa ur ilaq ad ittusemmi gar wid ilan d lmumnin. Ur ilaq ara ad slen i leqbaḥa, la imeslayen icemten, la i ukellex. Acu ɣef lmumen ilaq ad yettaxer ɣef leḥwayeǧ am tigi? Alaxaṭer yettwakteb, ayen yebɣa Ṛebbi d aqeddes-nwen, ad tḥermem iman-nwen ɣef lefsad. Ɛni ur tessinem ara lǧetta-nwen d lmuqeddes n Ṛṛuḥ Lqudus izedɣen deg-wen? Ur tettilim ara iman-nwen. Ur ttḥamilet ara ddunit, wala leḥwayeǧ n ddunit, ccehwat n wallen, zzux d temɛict, ur d-tekken ara seg Ṛebbi. Daymi, di lweqt usteɛfu, ilaq lmumen ad iɛass iman-is, iwakken ur t-ɣellben ara ccehwat n zik, uqbel i yebda tikli deg ubrid n Sidna Ɛisa. Ilaq lmumnin ad sɛeddin lweqt usteɛfu i leɛḍima Ṛebbi, akken yettwakteb: Rewlet ɣef ccehwat ilemẓiyen, qelbet lḥeqq, laman, lmaḥiba, lɛafya, kečč d wid i d-tedɛun ɣer Sidi Ṛebbi s wul iṣfan. Ayen ilan d lḥurma, ayen akk ilhan, ayen akk ilan d lḥeqq, ayen akk iṣfan, ayen akk ilan d lfaḍel yuklalen leḥmed, ayen akk ilan mechuṛ lɛali, xemmimet ɣef wayagi. Ihi, amek i s-ilaqen i lmumen ad yesɛeddi lweqt usteɛfu, lweqt mi ur ixeddem ara? Llan aṭas n lmumnin ittuqamen lqesd mkul tmenyam. Ttrusun deg lkaɣeḍ acu i sen-ilezmen ad xedmen mkul tameddit mi ara faken lxedma, iwakken ur ttḍeggiren ara lweqt-nni mebla ma xedmen lecɣel inefɛen. Ataya lmital, lameɛna mkul yiwen yessefk-as ad imeyyez ayen i s-ilaqen zdat Ṛebbi. Ass amezwaru, izmer ad yesseḥfeḍ iman-is kra n ssenɛa i s-inefɛen. Ass wis sin, ad yesɛeddi snat swayeɛ di leqraya n wawal Ṛebbi. Ass wis tlata, ad yexdem kra n lxir i lǧar-is, ad yekteb tabrat i win ur nessin ara ad yekteb, ad yesɛeddi kra n lweqt s umuḍin ilan deg sbiṭar, ad s-yawi kra n lxir. Ass wis rebɛa, imken ad yennejmaɛ netta d lmumnin nniḍen ad ẓallen jmiɛa, ad ɣren awal Ṛebbi. Yeɛni akk leḥwayeǧ-agi ad ilin tameddit deg yiḍ mi ara ifak lxedma. Ass wis xemsa, imken ad yili ass n lǧemɛa, ad iɛawen at uxxam s kra n ccɣel ilezmen di tibḥirt neɣ deg uxxam neɣ s lebni. Ass n ssebt tameddit, ad iheggi iman-is i uzekka-nni, ass ara yejmeɛ i Ṛebbi. Ihi, ssebt tameddit, ad iɣer awal Ṛebbi, ad iḥebbir fell-as, ad iṭaleb i Ṛebbi ad s-yefk kra n wawal sɣur-s, ad t-ifreq i wiyiḍ azekka-nni. Ass n lḥedd ad yennejmaɛ s lmumnin nniḍen ma yellan. Ad icehhed i wiyiḍ ɣef laman-is, ama i lmumnin nniḍen, ama i wid ur nelli ara mazal di taxrubt n Ṛebbi. Akkagni, di ddurt kamel, lmumen yesɛa ccɣel i s-ilezmen ad ixdem deg lweqt usteɛfu. Ma yella ifassen-nneɣ xedmen lxir, Cciṭan ad ibɛed fell-aɣ, ur aɣ-ittaf ara ccɣel n dir ara nexdem fell-as. Ad tinim, ɛni wagi d asteɛfu? Ala, d lxedma. Win yettheggin iman-is ad yuɣal d argaz Ṛebbi ikemlen, iheggan i mkul ccɣel lɛali, ur yettaf ara lweqt ad iqqim kan. Mkul taswiɛt ɛziz fell-as di ddunit-is. Argaz neɣ tameṭṭut-nni ittaf lefṛaḥ d lehna deg wul-is, ittili diɣen lmital lɛali i medden nniḍen. Ittheggi iman-is ad yili d aqeddac n Ṛebbi, ur nsetḥi wara mi ara ibedd zdat lxelq-is ass n lḥisab. Ataya wayen i d-iqqar Ṛebbi i lmumen itteklen ɣef Sidna Ɛisa am umsellek-is. Ɛni ur tessinem ara wid yettazalen deg umkan n lɣara, ttazalen akk? Lameɛna ala yiwen i yettawin akafi. Azzlet i wakken ara t-id-terbaḥem kunwi. Mkul argaz ittemɛabaren, iḥkem iman-is i leḥwayeǧ akk. Nutni xedmen ayagi i wakken ad rebḥen taɛmamt ifennun. Lameɛna nukni ɣef teɛmamt ur nfenni wara. Nekkini ihi ttazzleɣ mačči am win ur neqsid ara. Kkateɣ mačči am win ikkaten abeḥri. Ttqehhireɣ lǧetta-w. Sxedmeɣ-tt, amar imi berrḥeɣ i wiyaḍ, nekk ad ttwaɛezleɣ s yiman-iw. Akkagni mkul yiwen ad aɣ-yeḥseb am ixeddamen n Lmasiḥ. D lukayl, lesrar Ṛebbi. Dagi diɣen d ccerṭ n lukayl. Bunadem ad yettwaf d ṣṣadeq. Ad ken-ibarek Ṛebbi, ad aɣ-iɛin akk ad nili d ṣṣadqin ixeddmen kulci i lɛaḍima n Ssid-nneɣ, ama deg lxedma, ama deg lweqt usteɛfu.